Wih, sutrek. Adul setrek, adul. Mantap siwa. Wih, gede dul. Mantap. Di situ lagi dul, sarangnya ternyata gede itu, setengah kiloan itu. Pada posisi patrol itu di mesin injak 05. Ayah. Trek bos. Ayo bos. Iya, setrek. Ih. Ayan bos. Bos, cukup ukurannya lumayan nih.
Ya. Alah, alah. Kampret. Astagfirullahaladzim. Malah kusut. Maksain. Kusut bos. Kusut. Maksain lempar. Kena ilalang ini. Ya. Mayan Dul. Anjir galak banget. Nyampernya galak banget. Langsung telak lagi. Mayan bos. Alhamdulillah. Ya udahlah, gimana lagi? Perut bunyi keras banget. Pohon durinya banyak banget bos. Lihatlah pohon duri. Ale, nyangkut ke kaki, sakit sekali bos. Minimal lecet lah. Alhamdulillah bisa lewat.